Nema svo náttúrulega bara kemur það ljós að við vorum búin að byggja hús á sandi, sko. Það var ekki grunnur. Þannig við gátum ekkert komist lengra með þetta á þeim tímapunkti. Hvað gerist í kjölfarið? Já, ég leit á þetta þannig, sko, ef við ætlum að bjarga þessu, þá þannig að bara fá inn einhvern stóran sponsor. Og ég eitthvað að googla þarna eitthvað og kom með einhverju hugmynd og dett inn á Forbes-listan. Finn á Forbes-listan um þessi Rune Andersson, sem er eitt ríkasta maður Svíþjóðar. Þá einhvern veginn svona, finn ég það út af því að hann býr ekkit langt frá Kristjastad. Og er bara hérna búin að vera í suður Svíþjóð og styrkja Trelleborg í kallafótboltanum með einhverja sko ótrúlegar fjárhæðir í mörg ár. Og svo hætti hann og gagnrýndi svolítið svona íþrótta Svíþjóð og sérstaklega fótboltan fyrir það hvernig maður rekur félög og hvernig maður nota peningana sem maður fer inn. Þá ákvæði bara að mér langa að hitta hann. Ég reyni eitthvað svona, komur í samband við hann og nota þessa 5 sekúnda reglu og hringi í hérna reyna að hringi Rune Andersson og þá hringi hans aðstoða konu og hún náttúrulega segir bara við mér nei, þú fær enga fund hérna og svo erum hún að reyna hann nokkru sinnum hringja og hún er svona orðin mjög pyrruð út í mig og ég held áfram að googla og sé bara að hérna eitt af fyrirtækjunum hans var í einhverjum fótoshooting á Íslandi með einhverja auglýsingaherferð og þá ákvæði að hringja í þessa konu og aftur og tala bara ensku og segist bara að vera Icelandic journalist trying to get an interview with Rune Andersson. Þá fekk ég bara GSM-númerið bara á 5 sekúndum og hringdi bara beint í hann. Svo byrja ég náttúrulega að bulla ensku og ljúga mig inn á okkur fund sem einhver blaðamaður. Og ég fekk fund. Fór til Malmö með hjartaði buxunum yfir að vera að ljúga með hann inn og svo þegar ég útskýri fyrir honum hvað ég var að gera og þá náttúrulega leit hann bara á mig sem frumkvöðul og elskaði hugmyndina hvernig ég lög minn á fundin og ég átti 3 tíma fund með honum sem að breytti ýmsum.